Ya, di dalam kedokteran itu istilahnya adalah sleep apnea. Sleep apnea itu adalah terganggunya pernapasan sehingga orang bisa kekurangan oksigen dari situ. Nah, tipenya ada dua ini. Pertama, disebabkan kelainan di pusat saraf yang tidak memberi instruksi bernapas kepada otot pernapasan. Nah, ini misalnya pernah dengar nggak? Ada orang di kamar mandi jatuh, tiba-tiba ngorok dan akhirnya patah. Nah, itu adalah mungkin sekali ada kelainan di otaknya karena benturan, mungkin itu. Lalu tipe yang lain adalah tipe sumbatan. Sumbatan napas ini waktu tidur saluran napas ke paru-paru tersumbat. Dan apakah ini bahaya? Bisa bahaya dan bisa tidak. Dorongan untuk bernapas dari otak ada, tetapi udara harus melalui daerah yang sempit sehingga menjadi tidak lancar. Di mana daerah yang tidak sempit itu adalah di belakang hidung, namanya nasofaring. Lalu ada yang di tenggorok, namanya faring. Dan kalau itu tersumbat, napas menjadi tidak lancar. Lalu ada tipe ketiga, campuran. Tipe campuran itu biasanya ketika napas berkurang kualitasnya, oksigen yang sampai ke otak menjadi berkurang. Nah, oksigen yang ke otak berkurang itu yang kemungkinan makin lama makin kurang, bisa juga menyebabkan instruksi ke otot napas menjadi terganggu dua, sehingga kedua-duanya bisa terjadi pada seseorang. Nah, seringkali tidak terdiagnostik. Kenapa? Untung tadi disampaikan bahwa teman tidurnya menyadari, memberitahu bahwa sering ngorok dan gelagapan. Kalau tidak ada yang memberitahu, dia menjadi tidak menyadari dan tidak tahu juga bahwa hal tersebut berbahaya, sehingga diagnostiknya menjadi lambat. Apa gejalanya dari OSA tersebut? Pertama tadi sudah dibilang, ngorok, mendengur, dalam istilah medisnya dibilang snoring. Ngorok merupakan tanda ada sumbatan di jaluran nafas di belakang, di belakang hidung khususnya. Lalu terbangun dari tidur dan gelagapan, dan ini bisa berulang dan itu berbahaya tadi. Sebab oksigen ke otak bisa makin lama makin berkurang. Lalu ngantuk ketika siang hari, tidur terus, dan siang hari bangunnya tidak segar. Lalu ada sakit kepala pada pagi hari, lalu susah berkonsentrasi, lalu gangguan emosi. Nah, di sini kita tahu kan sering ada kecelakaan lalu lintas. Nah, kemungkinan mereka itu tidur malamnya tidak cukup, sehingga siangnya ngantuk. Barangkali ada baiknya juga kemungkinan supir-supir diperiksa apakah mereka menderita OSA atau tidak. Lalu apa penyebabnya? Tadi telah disampaikan bahwa penyebabnya OSA itu adalah saluran bagian atas menyempit. Misalnya pada anak kecil, amanda dan adenoidnya besar. Nah, amanda dan adenoid besar ditambah kepada orang tua mungkin ada polips, mungkin ada tumor di nasofaring. Nah, ini pun menyebabkan saluran nafas menjadi sempit. Pengobatannya bagaimana? Nah, pengobatannya itu pertama ada alat yang namanya CPAP, CPAP lah kita sebutkan. Itu adalah Continuous Positive Airway Procedure. Itu alat itu bisa memberikan tekanan positif sehingga kalau dipasang di mulut dan hidung, pernapasan orang menjadi bisa tetap lancar ketika mereka tidur. Nah, itu kalau dengan alat. Lalu ada hal lainnya, ruangan mulut pada kakek-kakek biasanya mengendor. Nah, kalau ditahan dengan itu lebih baik. Itu gigi palsu lah. Lalu diberikan juga mengatur berat badan, sebab karena
Sebabnya karena sering terjadi pada orang gemuk leher pendek. Nah, diatur berat badan sehingga darah itu jalan nafasnya menjadi lebar. Kemudian penyakit yang sering menyertai ini, penyakit yang menyertai itu adalah penyakit jantung atau penyakit otak. Tentunya ini harus diperbaiki, harus diobati dengan baik. Lalu olahraga secukupnya sehingga badan menjadi fit lah. Lalu stop mengkonsumsi alkohol. Alkohol itu bisa menyebabkan osa. Kemudian mengatur posisi tidur, jangan telentang, miring ke kiri atau miring ke kanan. Kemudian pembedahan. Pembedahan itu pada anak kecil harus dilakukan yang namanya operasi amandel dan operasi adenoid. Lalu kalau memang menyempit di bagian belakang hidung, itu pun harus dilebarkan. Kalau ada di situ yang tumbuh, misalnya polip atau tumor, itu pun diangkat. Akibatnya osa itu apa coba? Akibatnya oksigen ke otak berkurang. Otak itu sangat memerlukan oksigen. Bagi kurang oksigen ke otak itu bisa itu tadi konsentrasi kurang dan sebagainya. Lalu meningkatkan risiko penyakit jantung dan paru-paru. Kemudian meningkatkan juga risiko untuk menderita stroke.